עיקר. אונז האבן היינט געלערנט דף ע"ט, די סוגיא פון אויר פון חצר, און מ'וועט אביסל דורכגיין בעיון די שיטות הראשונים אין די ביאור הסוגיא. די משנה איז געשטאנען אז טאמער די פרוי איז עומדת בראש הגג און די מאן איז אין די חצר, די מאן ווארפט די גט צו די פרוי, און איינמאל די גט קומט אן צו די אויר פון די גג, איז די פרוי גע'גט, די רגע די גט קומט אן צו די אויר פון די גג, איז די פרוי גע'גט. פרעגט אויף דעם די גמרא א קשיא, והא לא מינטר. די גמרא'ס קשיא איז, אז פארוואס איז זי גע'גט אין די רגע וואס די גט קומט אן צו די אויר, לכאורה לא מינטר. יעצט די שאלה איז, וואס איז די ביאור אין די שאלה פון די גמרא והא לא מינטר? וואס איז די ביאור? כ'האב דאך געברענגט איינס פאר דיך אויך, ניין? נאר צוויי האב איך געברענגט? אקעי. וואס די שאלה איז, וואס איז די ביאור אין די שאלה פון די גמרא והא לא מינטר? איז ביי דעם איז דא א גרויסע מחלוקת ראשונים ווי זיי פארשטייען די שאלה, אבער כדי צו פארשטיין די מחלוקת הראשונים דארף מען קודם מקדים זיין עטליכע יסודות. אין די גמרא אין בבא מציעא דף י"א עמוד ב' איז מבואר אזוי. די גמרא בבא מציעא דף י"א עמוד ב' איז מבואר אזוי, אז ביי חצר איז דא צוויי דינים. די ערשטע דין איז חצר המשתמרת. די דין האבן מיר שוין געזען אין דף ע"ז עמוד ב', אז מען דארף אז די חצר זאל אפהיטן די חפץ וואס דו ווילסט אז די חצר זאל קונה זיין, וואס געפינט זיך אין די חצר. פארוואס? ווייל חצרו דומיא דידו, אז פונקט ווי ידו, ידה בעצם, משתמרת, אזוי אויך די חצר דארף זיין משתמרת. יעצט פאר די פסול פון חצר שאינה משתמרת, פאר די פראבלעם פון חצר שאינה משתמרת, מוז מען נישט אז די חצר אליינס זאל אפהיטן. טאמער איז דא א מענטש וואס שטייט לעבן די חצר, און די מענטש היט עס אפ, העלפט עס אויכעט. די עיקר איז אז די חפץ זאל ווערן אפגעהיטן אין די חצר, ס'מוז נישט זיין אז די חצר דארף זיין דאס וואס דארף עס אפהיטן, טאמער די חפץ געפינט זיך אין די חצר און די חפץ איז אפגעהיטן אין די חצר, אפילו דורך א דערויסנדיגע זאך, אפילו דורך א מענטש, יא, וואס שטייט און היט עס אפ, איז אויך דא די דין אז דעמאלטס הייסט עס א חצר משתמרת. דאס איז די ערשטע דין פון חצר משתמרת. נאך א דין, וואס דאס שטייט אין דף י"ב, דאס איז דף י"א אין בבא מציעא, דף י"א עמוד ב', נאך א דין שטייט אין דף י"ב עמוד א' בבא מציעא, וואס דארט א ספק פון רבא. רבא קלערט צו א חצר איז קונה א זאך וואס געפינט זיך אין די אויר פון די חצר וואס איז אין סופה להניח. די נידון פון רבא איז, א מענטש ווארפט א ארנקי פון די אויר החצר, און ער האט עס געווארפן און ס'איז ארויסגעגאנגען פון, עס איז געווארפן פון איין פתח, ס'איז ארויסגעגאנגען צו די אנדערע פתח, ס'האט קיינמאל נישט געהאט קיין הנחה אין די חצר, ס'איז דא א פראבלעם מצד וואס, וואס זאל זיין די פראבלעם, מצד אז ס'איז אויר שאין סופה להניח, צו בכהאי גוונא, וויבאלד למעשה ס'האט זיך געפונען א געוויסע צייט האט זיך געפונען אין די חצר, ס'איז אדורכגעפלויגן, צו ס'איז קונה צו נישט, די שאלה איז צו ס'איז אויר דארף זיין אויר שסופה להניח אדער אפילו אויר שאין סופה להניח. וואס איז דער פראבלעם פון אין סופה להניח? איז אין א רגע איז די פסול פון אין סופה להניח איז מבואר אין די גמרא דארטן אז דאס איז נאר א פסול אין אויר, אבער לאמיר זאגן אז ס'געפינט זיך אויף די קרקע פון די חצר אבער ס'איז מתגלגל, ס'איז אין סופה להניח, ס'גייט נישט למעשה בלייבן אין די חצר, אבער ס'איז נישט אין די לופט, ס'איז אויף די קרקע. ס'איז מבואר מפורש אין די גמרא בבא מציעא איז נישט דא קיין חסרון פון אין סופה להניח. אין אנדערע ווערטער, דווקא א זאך וואס געפינט זיך אין א אויר קען זיין, זאגט רבא אז דא א חסרון פון אין סופה להניח, אבער א זאך וואס געפינט זיך אויף די רצפה, אויף די קרקע, אפילו ס'קוילערט זיך, למעשה געפינט זיך עס אויף די קרקע, אפילו ס'איז אין סופה להניח, איז קלאר אז די חצר איז עס קונה. דארט רעדט מען פון די משנה פון א הערש, אז א הערש וואס לויפט אריין אין די חצר לויפט דורך, אפילו דער הערש האט קיינמאל נישט געמאכט קיין הנחה, היות אבער עס האט זיך געפונען אויף די רצפה פון די חצר איז עס גענוג, אפילו אונז קוקן עס אן ווי סופה להניח. על כל פנים, דאס איז לגבי די פסול פון אין סופה להניח. די פסול פון אינה משתמרת וואס האבן פריער גערעדט, איז אפילו באופן ס'געפינט זיך אויף די קרקע, אפילו א זאך וואס געפינט זיך אויף די קרקע דארף זיין משתמר. אבער די צווייטע פסול, די פסול פון אין סופה להניח, איז דווקא א זאך וואס געפינט זיך אין די אויר. א זאך וואס געפינט זיך אויף די קרקע, נישט דא קיין חסרון פון אין סופה להניח. על כל פנים, האבן אונז דא בעצם צוויי פסולים נפרדים ביי א חצר. איין פסול איז אז די חצר היט נישט אפ אויף וואס עס געפינט זיך אינעווענדיג, חצר שאינה משתמרת. די פראבלעם איז א פראבלעם אפילו ווען ס'געפינט זיך נישט אין די אויר, אפילו ס'געפינט זיך אין די קרקע. און אפילו ס'געפינט זיך אויף די קרקע, און ווען ס'געפינט זיך אין די אויר איז דא א פראבלעם ווען ס'איז אינה משתמרת. אבער אויב ס'איז נישט משתמרת, אין אנדערע ווערטער דווקא משתמרת איז בסדר, אבער אויב ס'איז נישט משתמרת און יעדער איינער קען עס גיין קומען נעמען, איז דא א פסול פון אינה משתמרת. די פסול האט א חומרא, וואס איז די חומרא? איז אפילו א זאך וואס געפינט זיך אויף די קרקע איז דא א פסול פון אינה משתמרת. נישט נאר א זאך וואס געפינט זיך אין די אויר, אפילו א זאך וואס געפינט זיך אין די קרקע. מאידך איז דא א קולא אויף די פסול, אז ס'העלפט שמירה פון א מענטש. אז אפילו אויב איינער היט אפ די חפץ, וואס אפילו די חצר היט עס נישט אפ, אבער למעשה ווערט עס היינט אפגעהיטן אין די חצר, איז דעמאלטס איז נישטא קיין פראבלעם. סאו דאס איז די פסול פון אינו משתמר. אינו משתמר האט האט א חומרא אז דאס איז א פראבלעם נישט נאר אין די אויר, ס'איז א פראבלעם אויך ווען ס'געפינט זיך אויף די קרקע. ס'האט אבער א געוויסע קולא אז צו מאכן אויס אינו משתמר מוז נישט זיין אז די חצר איז אינו משתמר, די חצר ווערט משומר, נאר אויב די חצר בפועל איז משומר אפילו דורך א דערויסענדיגע סיבה, נישט ווייל מ'האט פארראכטן די געיט אין די חצר, איך ווייס אז ס'איז בפועל משומר דורך א דערויסענדיגע סיבה וואס טייטש אז א מענטש היט עס אפ איז גענוג. דאס איז מבואר, דאס איז בנוגע, דאס איז בנוגע, דאס איז בנוגע די פסול פון אינו משתמר. מאידך, לגבי די צווייטע פסול וואס רבא איז דן, די פסול פון אויר פון אין סופו להניח, די פסול איז גרינגער, די פסול האבן מיר געזען איז נאר א פסול אין אויר, אבער אויב ס'געפינט זיך אין קרקע אפילו ס'איז אין סופו להניח אפילו ס'קוילערט זיך איז נישטא די פסול, אבער פאר די פסול אבער איז דא א חומרא, דא וועט נישט העלפן אז איינער שטייט און היט עס אפ, ער היט עס אפ אז ער זאל עס אפשטעלן, ווייל די נושא איז נישטא קיין נושא פון שמירה. די נושא איז א נושא צו סופו להניח צו אין סופו להניח, און ממילא טאמער ס'איז אין סופו להניח, וואס העלפט אז איינער היט עס אפ? ס'איז נישט קיין פראבלעם פון שמירה, די פראבלעם איז אז ס'איז אין סופו להניח, פארשטייט זיך אויב ער מאכט אז באופן זאל יא זיין א סופו להניח, פארשטייט זיך איז עס סופו להניח, אבער טאמער ס'איז אין סופו להניח העלפט נישט קיין שמירה, שמירה העלפט נישט אויף אין סופו להניח. סאו נאכאמאל, מ'מוז זיין קלאר מחדד זיין די נקודה פאר מ'גייט אריין יעצט מסביר זיין די גמרא. ס'איז דא צוויי דינים ביי חצר, ס'איז דא די דין פון חצר המשתמרת, איז דא די דין פון אויר שאין סופו להניח וואס רבא איז זיך מסתפק אז קען זיין דא א פראבלעם. בנוגע די דין פון משתמרת האט עס א חומרא און א קולא. עס האט א חומרא אז די פראבלעם פון משתמרת איז נישט נאר א פראבלעם אין אויר, עס איז א פראבלעם אויך ווען ס'געפינט זיך אויף די קרקע. ס'האט א קולא אז כדי צו מאכן משמרת מוז מען נישט האבן אז די חצר זאל זיין משמרת, נאר ווען ס'איז גענוג אפילו א אינדערויסענדיגע זאך וואס נעמט אוועק די פראבלעם, למשל א מענטש וואס היט עס אפ. נאכדעם דא נאך א דין, וואס די דין איז א דין פון אויר שאין סופו להניח וואס רבא איז זיך מסתפק. לצד אזא פראבלעם איז דא דא א חומרא און א קולא. די חומרא איז אז די, לאמיר גיין מיט די קולא קודם, די קולא איז אנדערש ווי משתמרת, דא די גאנצע פראבלעם איז נאר אז ווען ס'איז אין סופו להניח איז נאר א פראבלעם ווען דו ווילסט נוצן די דין פון אויר פון חצר. טאמער ס'געפינט זיך אויף די קרקע, אפילו ס'איז זיך מתגלגל, ס'גייט למעשה נישט בלייבן אויפן קרקע אין דיין חצר, איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז נאר א פראבלעם אין די אויר, אבער אין די קרקע נישט. מצד שני איז דא איז דא אבער א חומרא וואס דא העלפט נישט קיין שמירה, דא וויבאלד ס'איז א פראבלעם בעצם אז ס'איז אין סופו להניח העלפט נישט קיין שמירה. על כל פנים דאס איז די קודם כל די הקדמה. יעצט קען מען צוריק גיין צו אונזער סוגיא. ביי אונז אין די גמרא, אז די גמרא פרעגט א שאלה אז ווי קען זיין אז א גט וואס די מאן האט געווארפן פון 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 זיין חצר צו די ראש הגג אדער פארקערט, זאג איך אז די רגע ס'קומט אן צו די אויר פון די גג אדער די אויר פון די חצר איז מגורשת, פרעגט די גמרא אויף ביידע די שאלה והא לא מינטר, איז די שאלה פון די גמרא לכאורה איז אז אין די אויר ווען ס'געפינט זיך אין די לופט איז דאך שולט די רוח, איז דאך שולט די ווינט, א רוח מצויה, און די רוח, די ווינט, וועט אוועקבלאזן די גט, סך הכל די גט איז געמאכט פון קלף, קלף איז א דבר קל מאוד, און ממילא ס'איז א לייכטע זאך, איז ווי קענסטו זאגן אז די אויר זאל קונה זיין? לערנט רש"י אז די שאלה פון די גמרא איז מצד אין סופו להניח. ס'איז רש"י איז משנה די פשטות לשון הגמרא לא מינטרא משמע אז מ'האנדלט דא א חסרון מצד חצר שאינה משתמרת, די נידון וואס האבן געהאט אין דף ע"ז, די נידון וואס שטייט אין די גמרא בבא מציעא דף י"א וואס האבן יעצט געשמועסט, די פשוט'ע דין ביי חצר, א חצר שאינה משתמרת איז אויך פשטות די לשון הגמרא, און רש"י איז נישט מסביר אזוי. רש"י מסביר די שאלה פון די גמרא איז מצד די צווייטע דין, ס'דא א דין וואס האבן געשמועסט אז וואס אז אויב די איז א דין פון אויר אז אויר שאין סופו להניח איז א פראבלעם, איז רש"י מסביר אז די אויר די ווינט וועט למעשה עס אוועק בלאזן ממילא איז אין סופו להניח ממילא איז דא א פראבלעם. די רש"י קומט געבן א פשט אין די גמרא אנדערש ווי די פשוט'ע משמעות פון די גמרא, און ווי אונז האבן מסביר געווען רש"י נוצט מסביר זיין די גמרא נישט די ערשטע דין וואס האבן געזאגט בבא מציעא י"א, רש"י נוצט בבא מציעא י"ב איז מסביר צו זיין, רש"י ברענגט אפילו נישט אראפ די גמרא, אבער רש"י פארשטייט זיך מיינט די סוגיא בבא מציעא י"ב. זאגט די קצות החושן אין זיין ספר אבני מילואים, סימן קל"ט, סעיף קטן ד', פארוואס איז רש"י אוועקגעגאנגען פון די פשוט'ע הסבר? וואס איז געווען רש"י'ס הכרח, יא רבי יואל, וואס איז געווען רש"י'ס הכרח אז וואס? אז די נידון דא אין די גמרא איז מצד די צווייטע דין, מצד די אויר שאין סופו להניח, און די נידון איז נישט מצד אז ס'איז דא א פראבלעם אז די חצר שאינה משתמרת. זאגט ער זאגט ער הדבר נפלא מאוד, רש"י געבט א הכרח ר' נפתלי, פארוואס? ווייל וואס ענטפערט די גמרא, איינע פון די תירוצים, די צווייטע תירוץ, אז מען רעדט דא אז בסמוך לג', מען רעדט דא וואס איז שוין סמוך לגימל, וואס די גמרא ענטפערט אז די שאלה פון לא מינטר, די צווייטע תירוץ אין די גמרא איז בשם אבימי אז מען רעדט פחות מגימל וואס איז סמוך לגג, וואס פחות מגימל סמוך לגג, דהיינו מען רעדט נישט פון אויר ממש, מען רעדט תוך גימל פון די קרקע, תוך גימל איז לבוד, לבוד איז דאך אייביג אזוי ווי ס'איז מונח אין די קרקע אליינס. זאגט די אבני מילואים, אויב די פתיל איז בעצם א פראבלעם אז ס'אינו משתמר, אז ס'ווערט נישט אפגעהיטן ביי די ווינט בלאזט עס אוועק, איז וואס העלפט דא לבוד? וואס העלפט דא לבוד? וואס העלפט דא וואס ווערט גערעכנט ווי די קרקע אליינס? ווען ס'איז אין די קרקע אליינס איז אויך דא א פתיל פון אינו משתמר, האבן דאך געשמועסט אז די פתיל פון אינו משתמר נישט נאר אין די אויר, יא? די פתיל פון אינו משתמר איז אפילו ווען ס'איז אין די קרקע אליינס. ס'איז נישטא קיין שום נפקא מינה צו א זאך געפינט זיך אין די קרקע, צו א זאך געפינט זיך אין די אויר, אפילו א זאך וואס געפינט זיך אין די קרקע דארף מען אויך צוקומען אז ס'איז אפגעהיטן אין די חצר. נו אויב אזוי איז וואס איז פשט אין די תשובה פון די גמרא? ממילא זאגט די אבני מילואים, וועגן דעם האט רש"י מסביר געווען די שאלה פון די גמרא והא לא מינטר נישט מצד ס'אינו משתמר, נאר די שאלה פון די גמרא איז מצד אין סופו להניח, די פתיל פון אין סופו להניח האבן דאך געזען ס'איז מפורש אין גמרא בבא מציעא י"ב איז נאר ווען ס'געפינט זיך אין די לופט, אויב ס'איז מתגלגל אויף די קרקע אזוי ווי א הערש וואס לויפט אריין, האט מען געשמועסט איז נישטא קיין פתיל פון אין סופו להניח, נאר אין אויר איז דא א פתיל, אויף דעם זאגט טאקע די גמרא אז דא איז זאגט די גמרא א חידוש אז נישט נאר ווען ס'איז מתגלגל על הקרקע אויף די קרקע אליינס איז נישטא קיין פתיל, נאר אפילו תוך ג' פון די קרקע וואס דא א דין פון לבוד וואס ווערט נחשב ווי ס'איז אויף די קרקע, דא איז אויך נישטא קיין פתיל פון סופו להניח. ממילא פארשטייט מען באופן נפלא פארוואס רש"י האט משנה געווען פון די פשוט'ע הסבר פון די גמרא. מ'דארף נאר צולייגן יעצט, אבער סוף כל סוף, סוף כל סוף, די ווינט בלאזט דאך עס למעשה אוועק, סאו למעשה איז דא דא די פראבלעם פון אינו משתמר. אמת טאקע צו האבן מסביר געווען אז רש"י לערנט פון די תירוץ אין די גמרא זעהט מען אז די פראבלעם איז נישט געווען אינו משתמר ווייל לבוד וואלט נישט געווען קיין סעלושען אויף דעם, ווי אונז האבן יעצט מסביר געווען. אבער לאמיר טאקע פארשטיין פארוואס טאקע נישט דא קיין פראבלעם פון אינו משתמר. למעשה טאמער די ווינט בלאזט עס אוועק איז למעשה דא א פראבלעם אינו משתמר און אויף דעם ענטפערט דיך העלפט דיך נישט די תירוץ פון לבוד. וואס זענען אונז מסביר? אונז זעמיר יעצט מסביר אז וואס? אז די לבוד איז א תשובה אויף די פראבלעם אויף אויר שאין סופו להניח, ווייל אפילו ס'איז אין סופו להניח, אבער איינמאל ס'איז אויף די קרקע, די גאנצע דין פון אויר פון אין סופו להניח איז נאר א דין אין די אויר, ס'איז נישט קיין דין אין די קרקע. און איינמאל ס'איז לבוד, איז א חידוש אז תוך ג' הייסט אויך אויף די קרקע. ממילא האט רש"י עס געזעהן אז דאס איז די נידון וואס די גמרא דן. אקעי, אבער וואס איז מיט די פראבלעם אז למעשה סוף כל סוף איז דאך דא א פראבלעם פון אינו משתמר, ס'איז דא די ערשטע דין, און אויף דעם העלפט דאך נישט קיין לבוד. איז אין הכי נמי אויף די שאלה פון די גמרא דא א תשובה אויף וויאזוי. סאך זאכן פון דיין תשובה וואס האסט געזאגט שוין אפילו בשעת פריער, איז בעצם גייט מען יעצט רעדן יעצט נאר אביסל מער עלעבערעיטן און מער מסביר זיין, איז למעשה וויאזוי מען פותר די בעיה די פראבלעם אז למעשה ס'איז דאך אין סופו להשתמר. איז די שאלה בעצם פרעגט רבי חיים בריסקער אין זיינע חידושים אויף בבא מציעא דף י"ב אין די סטענסיל, אבער ער שטעלט די שאלה אויף די עיקר ווערטער פון רבא בבא מציעא דף י"ב. רבא בבא מציעא קלערט ביי ארנקי ביי א בערזל, ס'איז דא א חסרון פון אויר שאין סופו להניח, אדער ס'איז נישט דא קיין חסרון פון אויר סופו להניח. יא, ער קלערט ווען ער האט א בערזל וואס ס'איז דא א חסרון פון אויר שסופו להניח, אפילו ווען ס'איז אויר שאין סופו להניח, ער ווארפט א בערזל פון איין טיר צו די אנדערע טיר, ס'פליט ארויס, און ס'איז אין סופו להניח, אבער למעשה איז דורכגעגאנגען די אויר פון מיין רשות, צו ס'איז קונה צו נישט. פרעגט רבי חיים בריסקער, לאז אפ די חסרון פון אין סופו להניח, אבער משתמר דארף עס אוודאי זיין, יעדער מודה עס דארף זיין א משתמרת, א חצר משתמרת, ממילא איז ממילא קומט אויס אז יעדע זאך וואס למעשה איז אין סופו להניח איז דאך למעשה נישט משתמר, איז וואס די נפקא מינה פון די רבא'ס ספק, רבא'ס מסתפק אז אפשר ביי אויר איז דא א דין פון אין סופו להניח, סופו להניח, אפילו מיר זאגן אז אויר שאין סופו להניח איז נישטא די נייע פראבלעם, אבער דא האבן מיר אויך די פראבלעם, אבער ווי נעמסטו אוועק די פראבלעם פון אינו משתמר? ס'איז בעצם די זעלבע שאלה וואס פרעגט מען דא אין די סוגיא, נאר רבי חיים שטעלט עס אוועק אויף די עצם ספק פון רבא, אונז האבן מיר מסביר געווען די שורש פון די סוגיא איז בעצם די ספק פון רבא, איז רבי חיים פרעגט די שאלה אויף די עצם ספק פון רבא, איז רבי חיים ענטפערט צוויי תירוצים, און בעצם האט ער מכוון געווען די דברי האחרונים זענען נאך געווען פאר רבי חיים אין די סוגיא, וואס ביידע זאגן די תירוצים. איז רבי חיים ענטפערט אזוי, און בעצם די ערשטע מהלך זאגט די אבני מילואים, די אבני מילואים סימן קל"ט סעיף קטן ד' זאגט די אבני מילואים אזוי, אז פארוואס די גמרא ביי אונז פרעגט והא לא מינטר, לויט רש"י מיינט עס מצד אויר שאין סופו להניח, פארוואס איז נישט דא די פראבלעם פון אינו משתמר, דאס איז פארוואס ווי רבי יואל האט געענטפערט ביים שיעור, ווייל דא קען מען זאגן אז מען רעדט אז דא שטייט א מענטש און ער היט עס אפ, ממילא לגבי די חסרון פון אינו משתמר האבן מיר דאך געשמועסט, העלפט דאך שמירה. די חומרא פון אין ס, ממילא נאר ווייל ס'דא א פראבלעם פון אבא שאין סופו להניח, דארטן איז לגבי שמירה העלפט דאך נישט, האבן געשמועסט, לגבי די דין פון אינו משתמר העלפט דאך שמירה, דאס איז די קולא וואס איז דא ביי אינו משתמר, לגבי אבר שאין סופו להניח העלפט נישט, און ממילא איז אויב אזוי זאגט ר' חיים, זאגט ר' אבני מילואים אז דא רעדט מען דא איינער וואס היט עס אפ, איז די חסרון פון אינה משתמרת איז נישט דא דא, פארוואס? ווייל דא איינער וואס היט עס אפ, אבער נאך אלץ זאגט די גמרא איז דא א פראבלעם פון אבר שאין סופו להניח, סאו אויף דעם העלפט דאך נישט קיין שמירה, און אויף די בעיה, סאו אונז האמיר נאר די פראבלעם פון וואס? פון אבר שאין סופו להניח, אונז האמיר נישט די פראבלעם פון אינה משתמרת, איז אויף אבר שאין סופו להניח העלפט טאקע זייער גוט לבוד, ווייל די פשט איז די גאנצע פראבלעם פון אין סופו להניח איז נאר ווען ס'געפינט זיך אויף די אבר, אבער אויב ס'געפינט זיך אין די קרקע איז נישט דא די פראבלעם. ס'וועט נישט אנקומען אין די ג' טפחים די גט וואס float? ס'האט נישט צו טוהן, וואס זאל שטיין? יעדע גט איז סופו להניח, ס'וועט אנקומען איין רגע איז תוך ג' טפחים פון די בארג. ניין, אבר שאין סופו להניח מיינט אז ס'קען נישט אנקומען, דאס איז די פראבלעם, ווייל ס'קען זיין. ס'איז א חילוק אבער ס'איז גענוג, ס'איז זייער מצוי ס'זאל נישט אנקומען, ס'איז א רוח מצויה, ס'איז א paper, ס'וועט פליען, דאס מיינט דאך אבר שאין סופו להניח, אבער איז דעם זענען זיי יעצט מסביר, אבער וואס רבי חיים איז מסביר, אז דא דא א שומר וואס ער היט עס אפ, דא דא א שומר וואס היט עס אפ, און ממילא בנוגע די פראבלעם פון אינה משתמרת האט זיך געשמועסט דאס איז די קולא לגבי די דין, די ערשטע דין, איז דא נישט דא קיין פראבלעם, די גאנצע פראבלעם וואס איך deal דא איז די פראבלעם פון אבר. די פראבלעם פון אבר שאין סופו להניח, אויף דעם טאקע לבוד א גוטע תירוץ, פארוואס? ווייל די דין איז נאר א דין אין די אבר נישט אין די קרקע, דאס איז די ערשטע תירוץ. די צווייטע תירוץ וואס רבי חיים ענטפערט און דעם האט ער מחבר געווען צו רבי עקיבא אייגער אין די סוגיא, איז רבי עקיבא אייגער ביי אונז אין די סוגיא און מען זאגט אז ס'איז מבואר אין די גמרא בבא מציעא, רבי עקיבא האט א מורא'דיגע יסוד, דאס איז מבואר אין די גמרא בבא מציעא אז די גאנצע חסרון פון חצר שאינה משתמרת איז נאר לגבי הפקר. אבער במקום וואס ס'איז דא דעת אחרת מקנה, דאס הייסט נאר לגבי איך וויל קונה זיין פון הפקר דורך דעם ס'קומט אן צו מיין חצר, איז דעמאלטס דא א פראבלעם צו קענען קונה זיין מיט א חצר שאינה משתמרת, כדי דאס קענען קונה זיין דארף עס זיין דיין חצר המשתמרת, און אויב ס'איז א חצר שאינה משתמרת איז עס נישט קונה פאר דיך, יא ווען ס'קומט אן א דבר הפקר אין דיין חצר. טאמער אבער ס'איז דא אבער א דעת אחרת מקנה, דאס טייטש איז א מענטש געבט פאר זיין חבר א מתנה, so ס'איז דא דא מצד די קונה א דעת אחרת מקנה. און ס'איז נישט נאר דעת אחרת מקנה, ס'איז אויך א זאך וואס איז לזכותו פון דער וואס גייט זוכה זיין אין דעם. זאגט רבי עקיבא אייגער מבואר אין די גמרא בבא מציעא בפירוש אז בכהאי גוונא דארף איך נישט אז די חצר זאל זיין משומרת. און דעמאלטס פארוואס פשט האט משמע די גמרא דעמאלטס קען מען צוקומען צו חצר מטעם שליחות און ממילא דארף נישט בכלל די חצר זיין משתמרת. על כל פנים ווען דארף ווען ס'איז חצר מטעם יד דארף עס זיין דומיא דיד אבער ווען ס'איז נישט חצר מטעם יד חצר מטעם שליחות. איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די חלק פון די סוגיא אבער על כל פנים אזוי מבואר קלאר. אז וואס? אז ס'מבואר קלאר אין גמרא בבא מציעא, ס'מבואר קלאר אין גמרא בבא מציעא אז די גאנצע חסרון פון חצר שאינה משתמרת, אז די אלע קשיות די פרעגסט גייט מען יעצט פרעגן, די גאנצע פראבלעם פון חצר, זייער גוט געזאגט, די גאנצע פראבלעם פון חצר שאינה משתמרת איז נאר לגבי הפקר, אבער במקום ס'דא א דעת אחרת מקנה, אז א מענטש געבט פאר א חבר א מתנה, איז דא דעת אחרת מקנה און ס'איז לזכותו, ס'איז א גרויסע שליסל, בכהאי גוונא דארף נישט זיין די חצר משתמרת, און מ'קען דעם סיכום צו חצר מטעם שליחות, ס'דארף נישט זיין משתמרת. על כל פנים, אונז האמיר א פאל וואס א חצר דארף נישט זיין משתמרת. ממילא זאגט רבי עקיבא אייגער, אויף דעם טאקע איז רבא ספק, צו קען זיין משתמר דארף מען נישט האבן, אבער וואס וועט זיין מיט די אבר שאין סופו להניח? זאגט רבי עקיבא אייגער, דאס איז אויך פשט אין די גמרא דא אויכעט, אז די גמרא קומט פרעגן א שאלה לא מינטר און רש"י מסביר די גאנצע קשיא איז מצד אבר שאין סופו להניח, פארוואס איז נישט דא קיין פראבלעם פון אינה משתמרת? זאגט רבי עקיבא אייגער, ווייל גט איז דאך אויך מוגדר פאר דעת אחרת מקנה, די מאן געט דאך פאר די פרוי די גט, איז דא דא דעת אחרת מקנה, דעת אחרת מקנה האבן נישט די חסרון פון אינו משתמר, די גאנצע חסרון איז נאר מצד אבר שאין סופו להניח. זאגט אבער רבי עקיבא אייגער, פרעגט רבי עקיבא אייגער רבי יואל'ס קשיא, ר' משה האט זיך געמישט בלעטער, אבער פשטות קען מען נישט מקבל זיין די תירוץ, ווייל ס'איז מופיע מפורש ביי אונז אין די גמרא, אין די גמרא בבא מציעא, ביי אונז דף ע"ח, אז ביי גט איז דא א חסרון פון אינו משתמר, איינער וואס לייגט אריין א גט ביד העבד פון די פרוי, איז דא א פסול מצד אינו משתמר לדעתה, זעט מען דאך קלאר ביי גט איז דא א חסרון פון אינו משתמר, מילא אפילו אויב במתנה וואס איז דא דעת אחרת מקנה שטייט טאקע אין די גמרא אז מ'דארף נישט משתמר, אבער דאס איז נאר ווייל חוץ פון דעם וואס איז דא דעת אחרת מקנה איז דא נאך א זאך, א מתנה איז א זכות, אבער גט וואס די גמרא שטעלט זיך אוועק אז א objective זאך כאילו אין די גמרא אז א גט איז א חובה, איז דארטן דארף מען צוקומען צו משתמר, דהיינו כדי מען זאל קענען מוותר זיין אויף די תנאי פון משתמר, וואס משתמר געבט מער נוכחות פון די בעלים, כדי מען זאל קענען נוצן אפילו א קלענערע נוכחות דארף זיין מער הילף פון דעת אחרת מקנה, זכות, אבער ווען ס'פעלט איינע פון די תנאים דארף יא זיין משתמר, נו אויב אזוי איז דאך צוריק די קשיא לדוכתיה. יא, אין די גמרא אין בבא מציעא ווען רבא קלערט די שאלה ביי ארנקי איז א גוטע תירוץ, איז א גוטע תירוץ, אבער ביי די גמרא ביי אונז וואס די חסרון איז מצד אין סופו להניח, ווי איז נעלם געווארן די חסרון פון אינו משתמר? זאגט רבי עקיבא אייגער א חידוש גדול, זאגט רבי עקיבא אייגער אז נאך אלץ. אפילו ביי גט וואס איז לחובתה און מען דארף האבן משתמר, זאגט רבי עקיבא אייגער ס'דא צוויי דרגות אין אינו משתמר. ס'דא אינו משתמר מצד דעם אז ס'קען קומען א דרויסענדיגע גורם חיצוני און מסלק זיין די חצר, מסלק זיין די זאך פון די חצר, ווי למשל גנבים, כ'ווייס, ווינט, ממילא וועט עס נישט ווערן אפגעהיטן. נאך דא אינו משתמר וואס די חצר אליינס איז נישט משתמרת, די חצר אליינס איז נישט משתמרת, נישט ווייל ס'קען קומען עפעס א גורם חיצוני. זאגט רבי עקיבא אייגער אזוי, דאס וואס די גמרא זאגט ביי א גט אפילו יש אחרת מקנה, ס'איז דא דעת אחרת מקנה, דארף נאך אלץ זיין משתמר, עס איז נאר אז די חצר אליינס דארף זיין א חצר המשתמרת. און א עבד, ווען דו לייגסט אריין א זאך אין די הענט פון די עבד, וואס ער אליינס איז די חצר, און ער אליינס גייט דיך נישט היטן אויף דעם, איז די חצר מצד עצמותו, די חצר איז א מין חצר וואס איז נישט משתמרת. דעמאלס דעמאלס איז דא א חסרון פון אינו משתמר. אבער אויב די חצר אליינס איז משתמרת, די גאנצע פראבלעם איז נאר אז דא עפעס אן דערויסענדיגע גורם וואס גייט קומען און ער גייט עס אוועקנעמען, די ווינט, גנבים, דעמאלטס בדעת אחרת מקנה דארף מען נישט האבן משתמרת. טייטש אזוי, נאכאמאל, אונז האבן בעצם האט ער געזאגט זיין תירוץ אז פארוואס דא נישט דא א פראבלעם פון אינה משתמרת, ווייל דעת אחרת מקנה, יא? וואס איז געווען זיין קשיא? אז לכאורה, מען זעט דאך אין די גמרא ביי אונז פריער, ווען איינער לייגט ארויף א גט אויף א עבד, און וואס א עבד הייסט נישט קיין משתמרת לדעתה, איז דא א חסרון פון חצר שאינה משתמרת ביי גט, אפילו דער מאן איז דעת אחרת מקנה. זאגט די גמרא ניין, ס'דא צוויי לעוועלס אין אינה משתמרת, דא אינה משתמרת איז די חצר בעצם מצד עצמה די חצר היט אפ, נאר וואס דען, די פראבלעם איז אז דא א גורם חיצוני וואס קען אריינקומען זיי אוועקנעמען, ווי די ווינט, גנבים. נאך דא אינה משתמרת, די חצר אליינס איז אינה משתמרת, אסאך ערגער, די חצר אליינס היט נישט אפ, ס'איז נישט נאר א גורם חיצוני, די חצר אליינס היט נישט אפ. זאגט רבי עקיבא אייגער אזוי, דארטן וואו ס'איז דא א שטערקערע חסרון די חצר אליינס היט נישט אפ, דעמאלטס טאקע זאגט מען אז כדי צו גובר זיין אויף די פראבלעם דארף זיין סיי אז ס'איז לזכות און סיי אז דעת אחרת מקנה, און דעמאלטס גייט מיך נישט אן די אינה משתמרת. טאמער אבער דארטן ווי די חצר, ממילא ביי גט טאקע אזא מין פאל וואס איז לחובתה, ס'איז נאר דא איין נקודה, ס'איז דא דעת אחרת מקנה אבער ס'איז דא לחובתה, וועט נאך אלץ זיין א פראבלעם. אבער אין די אנדערע סארט אינה משתמרת, וואס דאס איז א שוואכערע אינה משתמרת, ס'איז א אינה, ס'איז א שטערקערע, ס'איז א שוואכערע אינה משתמרת, ס'איז מער משומרת, וואס פשט איז, ס'איז, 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 ס'איז בעצם די חצר איז משמר, נאר וואס דען, ס'דא א גורם חיצוני, דארטן איז גענוג דעת אחרת מקנה. ס'דא צוויי לעוועלס אין אינה משתמרת. זאגט רבי עקיבא אייגער, ממילא ביי אונז אין די גמרא, ביי די מעשה פון די עבד, וואס די עבד איז די חצר אליינס, די חצר איז אינה משמרת, דארטן איז דא א חסרון ביי גט אויכעט, ווייל דארט ווי איז דא א חסרון אין די חצר אליינס, דארף איך האבן, כדי צו גובר זיין אויף די חסרון, דארף איך האבן סיי די מעלה פון דעת אחרת מקנה, און סיי די מעלה פון לזכותה. מה שאין כן ביי אונז אין די גמרא, וואס די חסרון איז נאר א חסרון, יא, די חסרון איז נאר א חסרון מצד די אויר איז אין סופו להניח, ממילא איז אויך די חסרון ס'איז אינו משתמר, וואס דא די בעיה איז מצד א גורם חיצוני וואס די רוח העט קומען, די ווינט העט קומען און אוועק און אוועק בלאזן די גט פון די חצר, איז ממילא איז וויבאלד ס'איז א אופן פון א גורם חיצוני וואס שאפט די אינו משתמר, דא העלפט די דעת אחרת מקנה, היות גט איז דעת אחרת מקנה, איז נישטא קיין חסרון פון אינו משתמר, און די חסרון איז נאר מצד אויר שאין סופו להניח. עד כאן איז דרכו של רש"י אין די סוגיא. די ריטב"א אין כתב יד דא ביי אונז איז מפרש די פשט אין די גמרא כפשוטו, אז די שאלה פון די גמרא איז נישט מצד אויר שאין סופו להניח, די שאלה פון די גמרא איז מצד אינה משתמרת והא לא מינטר. און אזוי איז רבי עקיבא אייגער מוכיח אין שיטת התוס' ביי אונז אין די סוגיא, דף ע"ט עמוד ב', דער המתחיל הפנימית, דהיינו, אז תוס' איז חולק אויף רש"י, אזוי ווי די ריטב"א, און תוס' לערנט נישט אז די חסרון איז מצד אויר שאין סופו להניח, נאר תוס' לערנט די חסרון איז מצד אינו משתמר. זאגט רבי עקיבא אייגער אז ס'איז דא עטליכע ראיות פון תוס' אין אונזער סוגיא אז ער קריגט זיך מיט רש"י. און די אמת איז אז פאר מיר צוקומען צו די ראיה פון רבי עקיבא אייגער, וויל איך קודם זאגן די ראיה וואס מ'קען אליינס לערנען די ראיה פון תוס' אין דף ע"ח עמוד ב'. דארטן אין דיבור המתחיל ותתגרש, תוס' פרעגט אויף דעם וואס די גמרא זאגט דארטן אז א פרוי ווערט גע'גט איינמאל די גט קומט אן צו די אויר פון איר ד' אמות, דארט האט מען געהאט די אויר פון איר ד' אמות, דעם פרעגט תוס' א קשיא, אז דעם פרעגט תוס' א קשיא, די זעלבע קשיא די גמרא זאגט שפעטער ביי אונז אין די היינטיגע שיעור, והא לא מינטר, אזוי ווי די גמרא זאגט בסמוך באויר הגג, אז תוס' איז מצטט די שאלה פון די גמרא ביי אונז והא לא מינטר, תוס' פרעגט. פונקט ווי די גמרא פרעגט די שאלה אויף אויר הגג, זאל מען עס אויך פרעגן אויף אויר פון ד' אמות. ענטפערט תוס' אז די גאנצע שאלה פון די גמרא ולא מינטר איז וויבאלד די פרוי שטייט נישט דארט און די פרוי היט עס נישט אפ. אבער ביי ד' אמות רעדט מען ביי ד' אמות איז סמוך לאשה וואס זי שטייט דארט און זי היט עס אפ, ממילא איז נישט שייך די קשיא פון והא לא מינטר. און מבואר פון תוס' קלאר אז די גאנצע שאלה פון לא מינטר איז א שאלה פון נישט אפהיטן מצד אינה משתמרת, ממילא העלפט אויף דעם אז וואס? אז דער מענטש היט עס אפ. אבער אויב די חסרון זאל זיין מצד אין סופה להניח, אויף דעם העלפט דאך נישט קיין שמירה, מען דארף די חפץ אליינס זאל זיין מונח בחצר. און מבואר אין תוספות אז וואס? אז ער לערנט די חסרון איז א חסרון פון אינה משתמרת. ענליך צו די ראיה ברענגט ר' עקיבא אייגער פון תוספות דף ע"ט עמוד ב', אויף תוספות ע"ט עמוד ב'. ניין, די גאנצע קשיא פון תוספות איז געבויט אז תוספות ענטפערט אז די גמרא פרעגט נישט די קשיא אין דף ע"ח עמוד ב' ביי אויר פון ד' אמות, ווייל דעמאלטס פארשטייט די גמרא אז ס'איז ד' אמות לעבן איר זי היט עס, אז שמירה העלפט, דאס נישט, נישט דאס, שמירה העלפט, און שמירה העלפט שטייט קלאר אין די גמרא איז נאר ביי די, ביי די, דאס איז די קולא וואס איז דא ביי די דין הראשון, ביי די דין השני העלפט נישט קיין שמירה, זי קען נישט שומר זיין אז ס'זאל נישט אוועקפליען. אבער ד' אמות קען זי מאכן אזוי ס'זאל נישט פליען. ח. קענסט אזוי מדחיק זיין. אויב טייטש מינטר מינח. קענסט אזוי מדחיק זיין. על כל פנים, איז למעשה ר' עקיבא אייגער ברענגט די ראיה פון תוס' ע"ט עמוד ב'. דארטן רעדט מען די פרוי האט א חצר הפנימית, די מאן האט די חצר חיצונית האט מען געלערנט אין תוספות, לויט די צווייטע הסבר פון תוספות, זאגט תוספות אז בכל אופן ווען די גט קומט אן צו די אויר החצר הפנימית איז זי קונה. פרעגט תוספות וואס איז זיין מיט די שאלה פון לא מינטר? ענטפערט תוס' אז מען רעדט דארט אז די פרוי שטייט און היט עס, לויט תוס' איין צד צו זאגן אז נישטא קיין מחיצות, יעצט נישט אריינגיין, תוס' איין צד צו זאגן אז נישטא קיין מחיצות, אונז האבן מסביר געווען אז ס'איז יא דא אינעווענדיגסטע מחיצות, אזוי האבן אונז מסביר געווען די גאנצע סוגיא, תוס' האט איין צד צו זאגן אז נישטא קיין מחיצות, פרעגט תוס' למעשה איז דאך א פראבלעם פון לא מינטר, ענטפערט תוס' אז זי שטייט דארט און היט עס אפ, ווייטער מען זעט דא א פראבלעם פון לא מינטר, וואס לא מינטר לויט תוס' איז נאר א פראבלעם מיט די היטן, עס איז נישט קיין פראבלעם מיט אין סופה להניח, ס'איז נאר א פראבלעם מיט די שמירה פון די חצר, אבער על כל פנים. למעשה האט מען געזאגט אין די לשון הגמרא איז קלאר זיך בעסער מסדר די מהלך פון תוס' יא אין די ריטב"א ווי די מהלך פון רש"י. אבער למעשה לשיטת התוס' איז זיך שווער די קשיא פון אבני מילואים אז לויט דעם וויאזוי איז זיך מתיישב די תירוץ אין די גמרא פון לבוד בפחות משלושה פאר די פראבלעם פון אינה משתמרת העלפט נישט וואס איז סמוך על הקרקע יא וואס העלפט עס סמוך על הקרקע אין קרקע אליינס איז דא א דין אז זאל זיין משמרת וואס איז די תירוץ פון לבוד? איז לכאורה דאס איז געווען די דאס איז געווען די הכרח וואס די אבני מילואים האט געזאגט פשט פארוואס רש"י פארוואס רש"י האט געלערנט אנדערש פשט אין די שאלה פון די גמרא דאס איז די שאלה דא איז באמת תוספות און דא דארף מען צולייגן קאפ דא קומט א מורא'דיגע שיינע נקודה דא תוספות באמת איז דא נאך א ראיה אז ער קריגט זיך מיט רש"י און ער לערנט אז די חסרון מצד אינה משתמרת און אבער באמת ווי גיימיר יעצט זעהן איז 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 וואס די סטייפלער בויט עס אויף און בעצם שוין רבי עקיבא אייגער אז פון דעם איז די סטייפלער מוכיח פון די גמרא'ס תירוץ פון לבוד און פון אנדערע ראיה מ'עט שוין זעהן אז לויט תוס' איז נישט די פשט וואס האבן געלערנט ביז יעצט אז תוס' קריגט זיך מיט רש"י, תוס' לערנט די סוגיא אז די שאלה פון די גמרא איז נישט אז אויר שאין סופה להניח נאר די שאלה איז שמירה און ס'מיינט א אלגעמיינע פראבלעם פון חצר שאינה משתמרת, דעמאלטס האט מען די קשיא וואס העלפט לבוד זאל זיין אויף די קרקע אבער קרקע זאל אויך זיין משתמרת אלא מאי תוס' האט גאר א אנדערע נייע פראבלעם נישט די געהעריגע פראבלעם פון אינה משתמר. א נייע דין פון אינו משתמר, וואס אויף די דין פון אינו משתמר וועט לבוד יא זיין א תירוץ. וואס מיינט עס? און די ראיה ברענגט שוין די סטייפלער אין נקודת יעקב בבא מציעא סימן י"ט, אבער בעצם עיקר הדברים שטייט שוין אין רבי עקיבא אייגער ביי אונז אין די סוגיא. תוס' איז דער המתחיל כגון, וואס האט די גמרא געזאגט אז וואס כגון שהיו מחיצות התחתונות עוטפות על העליונות, אזוי פארענטפערט די גמרא די שאלה וועגן דעם, איינמאל די גט גייט ארויס פון די גג וואס פון די בעל, די רשות פון די בעל אונטער די אויר פון די חצר, רעדט מען רעדט מען אז די מחיצות התחתונות עוטפות על העליונות, יא דאס דארט ענטפערט די גמרא אויף די שאלה פון לא מינטר, פרעגט תוס' א קשיא אויף די גמרא בבא קמא דף ע' עמוד ב', דארטן זוכט די גמרא א פאל וואס די איסור שבת און גניבה זענען געשען בבת אחת, לגבי די דין פון קם ליה בדרבה מיניה, ענטפערט די גמרא, וואס איז די פאל? זאגט די גמרא מען רעדט דא ווען א מענטש זאגט פאר זיין חבר וואס ער וואוינט א שכן וואס איז א גרויסער גנב זאגט ער אים ווארף מיר אריין די גניבה וואס איז גע'גנב'עט צו מיין חצר און אזוי וועט די גנב פארקויפן די שור און שה וואס ער האט גע'גנב'עט דורך קנין חצר מקנה זיין פאר זיין חבר וואס דעמאלטס זאגט די גמרא אז ווען ס'קומט אן צו די אויר החצר האט ער סיי מחלל שבת געווען ווייל ער האט מעביר געווען פון רשות הרבים רעדט מען למשל צו רשות היחיד און אויכעט בשעת מעשה אין די אויר החצר איז געשען דא די קנין. וואס לגבי די חיוב פון טבח ומכר, די חיוב ד' וה' איז די תורה מחייב. דאס איז א פאל וואס די חיוב שבת און די חיוב גניבה, איך רעד די חיוב פון ד' וה' פון גניבה איז בבת אחת. פרעגט תוספות, לגבי חיוב שבת פרעגט תוספות, איז דאך די אויר. עולה למעלה עד לרקיע, אז איך זאג היינט ארויס, אונז האבן געזען אין די המשך פון די סוגיא אז ס'ווערט פאררעכנט רשות היחיד און מ'איז חייב מצד שבת, אבער לגבי קנינים דארף דאך זיין אויר דמינטר, אויר וואס ס'ווערט אפגעהיטן, און ממילא איז זיך טענה'ט תוספות אז לגבי זיך אלץ די חיוב פון שבת קומט פאר די חיוב פון גניבה. תוספות פרעגט אזוי, נאכדעם וואס די גמרא זאגט אז וואס אז דא א חסרון פון לא מינטר, און מיט די חפץ געפינט זיך אין די אויר מעל המחיצות איז די חצר נישט קונה, נאר מען רעדט דא אז די מחיצות זענען זייער הויעך, אבער למעשה ווען די גנב ווארפט די שור און שה אריין אין די חצר, וויאזוי זאג איך היינט אז די איסור שבת און גניבה קומען צוזאמען? פאר די גניבה, פאר די מכר דארף עס זיין שוין יורד לתוך המחיצות, פאר די איסור שבת, די רגע אפילו עס געפינט זיך העכער די מחיצות איז שוין דא די איסור שבת. פארשטייסט די שאלה? וואס איז די שאלה? די איסור שבת קומט פאר די איסור גניבה. אזוי פרעגט תוספות. זאגט דער סטייפלער, פארשטיי נישט. דארט רעדט מען דאך אויפן חיוב פון ד' וה'. סאו מען רעדט דארט איינער ווארפט וואס? א שור, א שה. נאר אויף דעם איז שייך די חיוב ד' וה'. יא, גניבה, חיוב ד' וה'. זאגט ער, די גאנצע שאלה פון אונזער גמרא לא מינטר איז אז דו ווארפסט א גט. א גט איז א דבר קל, א פארמעט, וואס די ווינט, א רוח מצויה בלאזט עס אוועק. דאס הייסט אויר שאין סופו להניח. אבער טאמער מען ווארפט א שור אדער א שה, וואס איז העווי זאכן, וואס גייט קלאר אריינפאלן דא אינעווענדיג דא אין די חצר, איז אויב די פראבלעם איז אלס אויר שאין סופו להניח, איז עס זיכער נאר א פראבלעם ביי גט, וואס גט איז א דבר קל, אבער עס איז נישט קיין פראבלעם ביי א שור ושה. דאס איז א זייער א שיינע שאלה וואס די סטייפלער פרעגט. דער פני יהושע פרעגט נאך מער, אז די גמרא בבא קמא גייט דארטן ווי די מאן דאמר וואס האלט, אז וואס? אז אויר שאין סופו להניח איז קונה. ס'איז בעצם רבא איז זיך מסתפק, אבער ס'דא קלאר מאן דאמרים בבא מציעא וואס האלטן אז אויר שאין סופו להניח קונה, און ער ווייזט אויף אז די מאן דאמר איז דער מאן דאמר אין בבא קמא. סאו ווי קענסטו מסביר זיין, ווי קענסטו זאגן אויב די גאנצע שאלה פון די גמרא איז ביי אויר שאין סופו להניח, וואס בכלל פרעגט תוס' אין בבא קמא? וואס בכלל תוס' קשיא? אויב די פראבלעם איז אויר שאין סופו להניח, די מאן דאמר בבא קמא האלט נישט בכלל אזא פראבלעם פון אויר שאין סופו להניח. דהיינו, אונז האבן צוויי סיבות צו מוכיח זיין פון תוספות אז תוספות לערנט נישט די פראבלעם איז מצד אויר שאין סופו להניח. צוויי ראיות. איינס, ווייל דארט רעדט מען דאך פון העווי זאכן וואס גייען למעשה אריינפאלן די חצר. און צווייטנס האט מען געזאגט אז די גמרא דארטן איז דאך גייט דאך די מאן דאמר וואס האלט אז אז ס'נישטא קיין פראבלעם מיט אויר שאין סופו להניח. וואס דאס איז א אינדיקעישן און א ראיה אז תוס' לערנט נישט די פראבלעם איז מצד אויר שאין סופו להניח, נאר וואס דען תוס' לערנט די חסרון איז מצד אינה משתמרת, אבער פארשטייט זיך איך רעד נישט צום זאך, ווייל ס'איז פונקט אזוי דא פונקט אזוי דא די פראבלעם מיט אינה משתמרת. וואס לערנט תוס'? תוס' לערנט די חסרון איז אינה משתמרת, אזוי ווי ר' עקיבא אייגער האט שוין מגיה דעה געווען פון תוס', אבער די טענה פון די סטייפלער איז ווייטער דא, ווען א בהמה איז העווי און ס'פאלט פאלט דאך עס לכאורה אריין באופן ודאי, גייט עס אריינפאלן דא אין די חצר. סאו ס'איז נישט קיין נישט נאר א שאלה אדער פראבלעם פון אין סופו להניח. ס'איז פונקט אזוי א שאלה אדער פראבלעם אז ס'איז אינה משתמרת. ס'איז יא משתמרת, ס'גייט אריינפאלן דא אינעווענדיג. די גאנצע שאלה פון די גמרא לא מינטר ביי גט, סיי מ'וועט לערנען די חסרון איז אז ס'היט נישט ווערט נישט משתמרת, סיי די חסרון איז אז אויר שאין סופו להניח איז אלץ געבויט אויף דעם ווייל א גט איז א איזי זאך א דבר קל און די ווינט בלאזט עס אוועק. אבער די רגע מ'רעדט דא פון א אקס אדער א שה וואס איז א געהעריגע רוח מצויה, קען עס נישט אוועקבלאזן, איז בכלל נישט שווער די שאלה פון לא מינטר. ממילא לכאורה זייער שווער וואס איז פשט אין תוס'. חוץ פון דעם פרעגט ר' עקיבא אייגער א אנדערע שאלה, בדעת אחרת מקנה דארף מען נישט האבן קיין חצר משתמרת ווי מ'האט פריער דערמאנט. איז לכאורה דאס א גנב איז א דעת אחרת מקנה, ער פארקויפט די חפץ, ס'איז א מכירה גמורה, ס'ארבעט ווי יעדע מכירה, ס'איז דא א גנב א מקנה, א בעל חצר וואס איז א קונה, איז דא דעת אחרת מקנה, בכהאי גוונא נישטא קיין חסרון פון משתמר. די תוס' האלט נישט ווי רש"י, תוס' האלט נישט אז די פראבלעם איז מצד אויר שאין סופו להניח, תוס' לערנט די פראבלעם איז וואס? מצד אינה משתמרת. יא אוודאי, נישט קלאר אין די גמרא בבא קמא, 100%. די שאלה פון די גמרא בבא קמא איז, אז די שאלה וואס תוס' פרעגט פון בבא קמא איז, פארוואס ווען איינער גנב'עט און ווארפט א שור ושה ווערט עס נחשב בבת אחת, די חיוב פון שבת קומט קומט דאך שוין דא אין די אויר למעלה, די קנין איז דא א חסרון פון לא מינטר. לכאורה זייער שווער צו פארשטיין. ווייל אפילו אויב די חסרון איז א חסרון פון אינו משתמר, שור ושה זענען העווי זאך וועלן זיכער אראפפאלן אונטן, ממילא איז דאך עס יא משתמר, און חוץ מזה איז דא דעת אחרת מקנה וואס מכהאי גוונא איז נישטא די חסרון פון אינה משתמרת. און ממילא על כרחך משמע, זאגט די סטייפלער, און רבי עקיבא אייגער בעצם זאגט שוין אין שורש הדברים, אז תוס' האט א דריטע מהלך אין די סוגיא. ס'איז נישט די געהעריגע פראבלעם פון אינו משתמר פון בבא מציעא י"א. און ס'איז טאקע נישט די פראבלעם פון אויר שאין סופו להניח פון גמרא בבא מציעא י"ב ווי רש"י. זאגט די סטייפלער וואס איז יא די פראבלעם? די שורש הדברים וואס ער זאגט שטייט שוין בעצם אין תורת גיטין די נתיבות. נאר די נתיבות זאגט עס, וועט מען זעהן שפעטער אין רש"י. אבער אונז גיימיר יעצט נעמען די סטייפלער צו נעמען די יסוד און מסביר זיין תוס'. זאגט די סטייפלער אזוי, די שאלה פון די גמרא והא לא מינטר איז א בעיה מסוימת אין אויר. ס'הייסט אזוי, זאגט די סטייפלער אזוי ווי דאס האט מען שוין עומד געווען ווען ס'איז אנגעהויבן די סוגיא. די עיקר חידוש אין די סוגיא, ס'איז כדאי צוצולייגן קאפ ווייל ס'איז זייער א שיינע ווארט. די עיקר חידוש פון די סוגיא ביי אונז איז אז די רגע וואס די גט קומט אן צו די חצר, דארף איך נישט אז די גט זאל אנקומען צו די קרקע פון די חצר, נאר אפילו אין די אויר פון די חצר איז עס קונה. פרעגט די גמרא א קשיא, די אויר החצר? והא לא מינטר, ס'איז דאך נישט משתמרת. און די אינה משתמרת, זאגט די סטייפלער לויט תוס', איז א נייע סארט פראבלעם. אז די אויר מצד עצמו, די אויר מצד עצמו זאגט די סטייפלער איז דאך נישט קיין חצר. כדי די אויר זיין א חצר דארף זיין אז זאל ווערן א טפל צו די קרקע, און דעמאלטס באקומט עס א שם חצר. אדער די אנדערע אפשן אז ס'איז מוקף במחיצות. דהיינו אז די חצר בעצמותו איז די קרקע, דאס איז די חצר. ברגע ס'איז דא מחיצות איז אלע אויר אין די מחיצות איז ממילא א חלק פון די חצר. אויר העכער מחיצות, כדי ס'זאל ווערן נחשב ווי די חצר, דארף עס טוהן מעשה חצר. ס'דארף האבן על כל פנים א געוויסע א געוויסע התאמה צו די שימוש פון די שמירה פון די חצר. די רגע ס'מאכט מעשה חצר איז עס א סוג פון א חצר, ס'ווערט נטפל נטפל צו די קרקע אונטער דעם, און די אויר אליינס באקומט אויך א שם חצר. אויר שאינה משתמרת, די חסרון איז אז ס'איז מופקע אינגאנצן פון זיין א חצר. דהיינו ס'איז נישט די חסרון פון אינה משתמרת אין די גמרא בבא מציעא פון מה ידה משתמרת אף חצירה משתמרת. סאו אויף דעם זאג איך טאקע אז דעת אחרת מקנה, נישט דא די חסרון. אויף דעם זאג איך טאקע אז אז דעת אחרת מקנה נישט דא די חסרון. אבער דאס איז נישט די פראבלעם דא. דא די פראבלעם איז כדי צו איבערדרייען אויר אינטו א חצר, וואס דאס איז די עיקר חידוש אין די סוגיא אז אויר ווערט חצר, נישט נאר קרקע חצר נאר אויר ווערט אויך חצר, איז בכדי אז די אויר זאל קענען ווערן חצר דארף עס זיין א אויר וואס איז מסוג של חצר, אויר שאינו משתמר איז בעצם קיין חצר נישט, ס'איז נישט משנה דעת אחרת מקנה. ס'איז נישט משנה אויב די חצר איז משומר דורך א צווייטן, אויב די גברא שטייט און איז שומר צו נישט. בעצם מיט דעם פארענטפערט ר' עקיבא אייגער פארוואס פרעגט תוס' די קשיא פון די גמרא בבא קמא. בעצם מיט דעם פארענטפערט די קשיא פון ר' עקיבא אייגער וואס פרעגט תוס' די גמרא בבא קמא אז וואס? אז דארט איז דא א פראבלעם פון אינה משתמרת. לכאורה דארט רעדט מען דאך דעת אחרת מקנה, תירוץ זייער פשוט, דעת אחרת מקנה איז נאר א פתרון, א פתרון אויף אינו משתמר וואס איז דומיא דידו, וואס למשל די דין אז אין די קרקע חצר אליינס דארף זיין א דין אז וואס אז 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 בנוסף צו די חצר דארף זיין אז די חפץ דארף ווערן אפגעהיטן אינעווענדיג, איז דא דא א דין אז וואס אז. אז וואס? אז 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 דעת אחרת מקנה פעלט עס נישט אויס. ס'דא א דין אז וואס? אפילו ס'ווערט נישט אפגעהיטן דורך די חצר, ס'ווערט אפגעהיטן דורך אנדערע, אבער ס'איז גענוג די עצם פאקט אז ס'איז משומר בתוך החצר, דאס איז גענוג. אבער דאס איז אלץ נאר ווען ס'איז סתם א תנאי. אבער דארטן ווי מ'איז זיך משתמש מיט די אויר, וואס איז א תנאי אין די עצם אויר, כדי עס זאל קענען בכלל הייסן א חצר דארף עס זיין משומר. יא. אין די אנדערע ווערטער. ביי א געהעריגע משתמר איז די פשט אזוי לאמיר גוט פארשטיין, ביי א געהעריגע חצר ווען מען נעמט די תנאי פון משתמר מיינט אזוי, וואס מיינט די תנאי פון משתמר? אז ער דארף קענען אפהיטן די חפץ המסוים וואס קומט דא אריין אין די רשות צו קענען קונה זיין. אבער די משתמר ביי אונז אין די סוגיא איז נישט קיין משתמר וואס מען דן אויף חפצים, דא קום איך מגדיר זיין די אויר, צו די אויר איז געמאכט פאר חפצים, צו די אויר איז מתאים אז ס'גייט מצליח זיין צו שומר זיין חפצים. אין אנדערע ווערטער צו ס'טוט מעשה חצר. אויב ס'טוט נישט מעשה חצר, דעמאלטס קען עס נישט ווערן א טפל צו די פלאץ אונטן. ממילא וויבאלד רוב חפצים קענען עס נישט אפהיטן איז עס נישט קיין חצר. די געהעריגע אינו משתמר פון בבא מציעא י"א רעדט מען צו קונה זיין א ספעציפישע חפץ. דארף עס אז די ספעציפישע חפץ זאל ווערן אפגעהיטן די חצר. און דעמאלטס קען די חצר עס קונה זיין. די אינו משתמר דא איז אינגאנצן אנדערש, אונז רעדן מיר יעצט צו מגדיר זיין בכלל אז די אויר החצר זאל האבן א דין אזוי ווי די חצר זאל קענען קונה זיין. ממילא וויבאלד דא מען דן די אויר מצד עצמו פאר מען איז בכלל דן די חפץ, איז ממילא אויף די שאלה וואס מען האט געפרעגט אז די שור ושה איז העווי, סאו וואס איז די שאלה פון די תוס' לא מינטר, ס'גייט דא זיכער אריינפאלן, און ממילא היות היות אז איז וואס איז די תשובה אויף דעם? תשובה איז זייער פשוט, היות איז מען נישט דן אויף די חפץ יעצט, ווען מען דן אויף די חפץ ביסטו גערעכט, מ'זאל דן זיין אויף די חפץ ביסטו גערעכט אז די חפץ איז זיין משתמר למעשה. אבער אונז זעמיר יעצט נישט דן די חפץ, אונז זעמיר יעצט דן אויף די לופט, צו די לופט איז א לופט וואס טוט שימוש פון די חצר, און היות רוב חפצים איז די לופט קען נישט פראטעקטן ווייל ס'פליט אוועק, און ממילא אויף די קענסט נישט ענטפערן די תשובה אז דאס איז העווי, ווייל דאס איז נישט די נידון דא, די נידון איז נישט אויף די חפץ, די נידון איז צו איך קען בכלל מגדיר זיין אז די אויר פון די חצר הייסט ווי טוט מעשה חצר, איז די אינו משתמר וואס איז גורם אז די מקום בכלל נישט קיין חצר, איז דא דא א חסרון אפילו די חפץ מסוים וועט ווערן נשתמר. דא העלפט נישט קיין גורם, די זעלבע זאך אויך, דא העלפט נישט קיין גורם חיצוני צו קענען דאס גיין מאכן די אפהיטן, ווייל דא העלפט נישט קיין דעת אחרת מקנה. איז ממילא איז לויט דעם איז זייער געשמאק, קומט אויס אזוי, קומט אויס אונז האמיר דא געלערנט דריי דינים נפרדים, כאפסט וואס איך זאג דא? דריי דינים נפרדים, איין דין איז א חצר משתמרת דומיא דידה, וואס דאס איז דין אין בבא מציעא, אז דארף זיין א חצר משתמרת, דארף קענען ווערן אפגעהיטן די חפץ וואס געפינט זיך, די חפץ המסוים, פאר די דין איז אוודאי דעת אחרת מקנה, אויף דעם האמיר געלערנט קלאר, דארף נישט האבן משתמר, דארף נישט האבן משתמר. און נאכדעם דא א דין, דאס איז די ערשטע דין, יא, נאכדעם דא א דין, איין מינוט נאר, יא, נאכדעם דא א דין, נאכדעם דא א צווייטע דין, אז די ספק פון רבא, אויר שאין סופו להניח, וואס אפילו באופן איז דא א מענטש וואס היט עס אפ, אפילו און און באופן ודעת אחרת מקנה, דארף איך אבער היינט אז די אויר זאל כאטש ברענגען אז צום סוף זאל עס אנקומען צו די רצפה זאל זיין סופו להניח. רש"י לערנט אז דאס איז די גאנצע בעיה ביי אונז אין די גמרא לא מינטר. און נאכדעם א דריטע פראבלעם, אין די אויר פון די חצר אליינס, אויב די אויר פון די חצר איז נישט משתמר, איז עס מופקע פון זיין א חצר, ווייל די גאנצע זאך וואס די אויר באקומט די דין חצר איז נאר אויב ס'איז משמש שימוש חצר, נאר דעמאלטס ווערט עס נטפל צו די קרקע אונטן. מער בעומק, די ביאור וואס אונז זאגן מיר יעצט אז די פראבלעם אין די סוגיא וואס יסודו איז בעצם מדברי הנתיבות בתורת גיטין והרחיב לנו הקהילת יעקב בבא מציעא סימן י"ט, אז די פראבלעם פון די סוגיא איז די נייע פראבלעם, די נייע בעיה, אז איך דארף דא דארף איך דיך דיעלן איבערצודרייען און מאכן אויר פון א חצר זאל קענען הייסן א חצר זאל קענען קונה זיין, כדי די אויר זאל באקומען א שם חצר דארף איך אז די אויר זאל זיין משתמר, און נאר דעמאלטס באקומט עס א שם חצר. די הסבר איז תלוי אין א נקודה נוספת וואס ווערט אפגעלערנט בהמשך פון די סוגיא. די גמרא איז דן צו די שאלה, די גמרא איז דן דא צו אפשר דאס איז די אויר איז קונה צו ביי אונז אין די משנה אז די אויר איז קונה די גט און די אויר די פרוי הייסט מגורשת איז אליבא דכולי עלמא, אדער עס איז תלוי די מחלוקת פון קלוטה כמי שהונחה דמיא או לא כמי שהונחה דמיא. בלייבט די גמרא אפילו תימא רבנן, עד כאן לא פליגי רבנן אלא לענין שבת, אבל הכא משום אינטורי וקא מינטר. סאו די גמרא זאגט למסקנא אז לכולי עלמא אפילו קלוטה איז אינה כמי שהונחה דמיא, און ס'הייסט נישט מונח באויר, אבער די אויר פון די חצר קען קונה זיין. קלערן די אחרונים, די דבר אברהם, די קאוונער רב אין חלק א' סימן כ"א אות ז', דברי יחזקאל אין סימן כ"ה אות ב', די סטייפלער בבא מציעא וואס מ'האט פריער דערמאנט, און בעצם איז כבר קדמה די גאנצע חקירה די נתיבות אין סימן ר' סעיף קטן ח', און די עצם גדר פון קנין אויר. אונז רעדן דאך א גאנצע צייט אין סוגיא פון קנין אויר, קלערן די אחרונים א חקירה נפלאה, א חקירה נכבדה, איז די גדר ביי אויר אז די אויר אליינס איז קונה? די אויר אליינס הייסט חצר? איז נחשב לחצר? אדער די גדר איז ניין, אויר איז אליינס איז נישט חצר, אויר איז נישט קונה. אבער וואס דען, יעדע זאך וואס ליגט אין די אויר האט בעצם א שייכות, ס'ווערט משויך צו די קרקע אונטן, אבער די זאך למעשה וואס איז קונה די קרקע אונטן, די קרקע שלמטה, נאר כ'דארף נישט זאל אנרירן די קרקע, נישט דא קיין פראבלעם פון חציצים דארט אזוי ווי, איך דארף אויף זיין פלאץ הייסן די קרקע, די רגע ס'קומט צוריק אויר פון די קרקע, הייסט שוין ס'ליגט אין די קרקע. די פשט אזוי, איז די פשט אז וואס אז נאר די קרקע פון די חצר איז קונה, און און וואס דען, און די אויר פון די חצר הייסט שוין ווען ס'געפינט זיך אין די קרקע פון די חצר, די קרקע איז קונה, אדער די פשט איז ניין אז די אויר אליינס איז קונה, די אויר אליינס איז קונה. יא פארשטייסט די שאלה? דאס איז די צוויי צדדים. יא קלאר? קלאר די צוויי צדדים? אונז האבן דא א חקירה אין די דין וואס אונז זעהן מיר דא אין די סוגיא אז די אויר פון די חצר איז קונה די גט, איז די פשט אז פשט אז די אויר איז קונה פונקט ווי א חצר איז קונה די אויר קונה, אדער ניין די אויר איז נישט קונה, נאר וואס דען די אויר, א זאך וואס געפינט זיך אין די אויר, זאג איך אז ס'איז משוייך, ס'האט א שייכות צו די קרקע אונטער דעם, און די קרקע וואס איז איז קונה. נישט אז די גדר איז אז די אויר אליינס האט א פאוער קונה צו זיין. Above the gates or below the gates? איך below the gates איז א שאלה אלס מינטר לא מינטר. איז האט נישט דעם. איין מינוט, below the gates איז א פראבלעם אלס מינטר לא מינטר. לאז אפ די פראבלעם פון מינטר לא מינטר. כ'רעד איז די עצם געדאנק וואס מ'זעט דא אין די משנה אז די אויר פון די חצר איז קונה. קלערט שוין די נתיבות איז די גדר אז די אויר אליינס איז קונה, פונקט ווי א חצר איז קונה, קרקע החצר איז קונה, איז אויר החצר קונה, אדער ניין אויר החצר איז נישט קונה. נאר וואס דען, ווען א זאך געפינט זיך אין א אויר פון חצר, וואס איז נישטא קיין חציצה, עס געפינט זיך אין אויר פון חצר, איז די פשט איז אז דאס געבט עס א שייכות צו די קרקע, און די קרקע איז דאס וואס איז קונה. דאס זענען די צוויי צדדים. זאגט די סטייפלער א דבר נפלא מאוד, דאס איז שקלא וטריא אין די גמרא. ווען די גמרא דא דן אז ס'האט שייכות מיט שבת צו נישט. יעצט ביי שבת דארף מען האבן הנחה אויף די קרקע. כרותה כמין שהונחה מיינט אז איך דארף היינט זאגן אז וואס? אז ס'ווערט פאררעכנט ווי ס'ליגט אויף די קרקע. מילא זאגט ער דאס איז די נידון אין די גמרא. די נידון אין די גמרא איז צו א חפץ וואס איז אנגעקומען לרשות היחיד אין די אויר האט עס געהאט א הנחה אין די קרקע רשות אדער נישט געהאט א הנחה אין די קרקע רשות. ווען ס'איז אין די גמרא געהאלטן בתחילה אז וואס? אז די מחלוקת פון כרותה כמין שהונחה האט שייכות מיט קנין חצר האט די גמרא געהאלטן אז וואס איז קונה ביי קנין חצר די אויר אדער די קרקע? ניין! די קרקע איז קונה, ממילא איז אויב די קרקע איז קונה, ווי קען זיין אז די אויר החצר הייסט שוין קונה געווען, ווייל כרותה כמין שהונחה, ס'הייסט נישט ס'געפינט זיך אויף די קרקע. ממילא האט די גמרא צוגעשטעלט צו די מחלוקת רבי די רבנן כרותה כמין שהונחה. אבער די מסקנת הגמרא זאגט ניין, לאליבא דכולי עלמא די אויר קונה, ס'האט נישט קיין שייכות מיט כרותה, פארוואס? ווייל די חצר פון די אויר אליינס איז קונה, די אויר איז קונה בעצמותו, די אויר אליינס האט אליינס א שם חצר לגבי קנין חצר, מילא היות די אויר אליינס האט א שם חצר לגבי קנין חצר ווייל די אויר אליינס קען אפהיטן חפצים, איז די אויר אליינס א חצר, בניגוד לשבת וואס דארף האבן הנחה אין רשות אין די קרקע. דאס איז די הסבר. אין אנדערע ווערטער, די גאנצע הסבר וואס אונז רעדן יעצט איז קודם כל אין שיטת התוס', יא? תוס' לערנט די פראבלעם פון די סוגיא איז לא מינטר. א נייע פראבלעם, א פראבלעם, א דריטע דין, א דין פון אינו משתמר, וואס איז א פראבלעם אז כדי די אויר זאל ווערן חצר, דארף עס זיין אויר המשתמר, און נאר אויר המשתמר פאסט צו זיין חצר. דאס איז אלץ נאר אויף וואס פארשטייט זיך מיט די צד אז די אויר אליינס איז קונה. אויב די אויר אליינס איז קונה דארף די אויר ווערן איבערגעדרייט צו ווערן א חצר, איך דארף האבן אויר המשתמר, און דעמאלטס ווערט עס נתפס באקומט די שם חצר. אבער אויב בין כך ובין כך איז די קנין נישט אין די אויר, די קנין איז אין די קרקע אונטן דעם, ווי די גמרא געהאלטן די הוה אמינא, קען מען נישט אזוי מסביר זיין לא מינטר, אבער ס'איז נישט קיין פראבלעם ווייל די תוס' איז מסביר אזוי ווי די מסקנא פון די גמרא. די נתיבות וואס קלערט אויך די חקירה וואס די גדר פון אויר, צו די אויר אליינס איז קונה אדער די קרקע איז קונה, ער איז תולה מיט א אנדערע גמרא די שאלה, מיט דעם איז ער מסביר זייער שיין די שאלה פון רבא אין בבא מציעא י"ב, צו אויר שאין סופו להניח איז קונה צו נישט, איז ער מסביר וואס איז די שאלה, די שאלה איז איז אויר קונה ווייל אויר האט א שייכות צו די קרקע של מטה, ווייל פארשטייט זיך נאר אויב ס'איז סופו להניח, אבער אויב אויר אליינס איז קונה, דעמאלטס העלפט אפילו אויר שאין סופו להניח, און וועגן דעם טאקע איז נאר א חסרון אין אויר, ווייל אויב ס'איז די קרקע נישט דא די חסרון, וואס די חסרון אז ס'אין סופו להניח, סוף כל סוף איז עס אויף די קרקע, ממילא אויב ס'איז אויף די קרקע, די קרקע איז קונה. איז על כל פנים האבן מיר געלערנט ביז יעצט אז וואס? אז אין די נידון פון די גמרא פון לא מינטר איז דא א גרויסע מחלוקת ראשונים. רש"י לערנט די פראבלעם איז אויר שאין סופו להניח, תוס' און די ריטב"א לערנט די פראבלעם איז אינו משתמר, און אונז האבן מחדש געווען די סטייפלער אז ס'קען זיין די אינו משתמר נישט די געהעריגע אינו משתמר, נאר דא אויף א נייע אינו משתמר וואס דא איז ספעציעל א פראבלעם דווקא ביי אויר, אבער די יא איז דא א פראבלעם דווקא ביי אויר. אבער מ'דארף וויסן אז די עצם פראבלעם פון אויר שאין סופו להניח, איז טאקע רש"י לערנט שוין דא די פראבלעם ביי די קשיא הגמרא ולא מינטר, און זאג איך אבער ס'מיינט נישט צו זאגן אז די פראבלעם פון אין סופו להניח איז רש"י'ס פראבלעם, רש"י האט נישט ממציא געווען די פראבלעם, נישט נאר האט ער נישט ממציא געווען די פראבלעם ווייל רבא קלערט שוין די שאלה, רש"י האט נישט ממציא געווען די פראבלעם אז אין אונזער סוגיא אליינס איז כסדר מוזכר די פראבלעם, נאר וואס דען די גאנצע מחלוקת איז נאר צו די אנפאנג סוגיא מ'פרעגט לא מינטר צו דאס האט צוטון מיט אויר שאין סופו להניח, אבער די המשך הסוגיא איז דא עטליכע פלעצער די גמרא דערמאנט די פראבלעם פון אויר שאין סופו להניח, לכולי עלמא, אפילו לויט תוס' וועט לערנען א פראבלעם פון אנפאנג פון די סוגיא לא מינטר איז נישט אלס אויר שאין סופו להניח, און מסכים אז די גמרא ווערט דא דערמאנט כסדר פראבלעמען פון אויר שאין סופו להניח, למשל, די גמרא למשל זאגט אז וואס? אז די גמרא דערמאנט די פראבלעם בשם ר' נחמן אז לא שנו אלא שקדמה גט לדליקה אבל קדמה דליקה לגט לא, מאי טעמא? מעיקרא לשריפה קאזלא. וואס בעצם די פראבלעם? וואס די פראבלעם איז מעיקרא לשריפה קאזלא, זאגט די רמב"ן און נאך ראשונים בבא מציעא י"ב אז דאס איז בעצם די פראבלעם פון אין סופו להניח. ווען דו האסט א געהעריגע קרקע, עס געפינט זיך אין די אויר איז סופה להניח. דו האסט אבער א קרקע וואס עסט אויף, ס'דא א פייער, וואס איז די פייער שוין דא פארדעם, די פייער גייט אויפעסן די זאך, פארברענען די זאך וואס געפינט זיך נאך אין די אויר, קומט אויס אז וואס? אז דו האסט א פראבלעם, די אויר איז א אויר אין סופה להניח. יא, איז קומט אויס וואס כ'וויל ארויסברענגען איז, אפילו לויט תוס' איז מען מסביר די לא מינטר האט נישט מיט אויר שאין סופה להניח, אבער יעדער מסכים אז אין אונזער גמרא ווערט מענשענד די פראבלעם פון אויר שאין סופה להניח. און יעדער איז מסביר אז די גמרא נעמט אן בפשטות אז דא פראבלעם פון אויר שאין סופה להניח. רש"י לערנט אז די גמרא איז שוין מסביר דאס גלייך אין די רישא, גלייך ווען מ'הייבט אן די גמרא ולא מינטר, אבער לויט אנדערע ראשונים שטייט עס ווייטער אין די גמרא. ממילא פרעגן די ראשונים א מורא'דיגע קשיא. דא ברענגט אן נעמט די גמרא אן בפשטות אז דא א פראבלעם פון אויר שאין סופה להניח. און בבא מציעא איז א ספק, רבא איז זיך מסתפק. פארוואס דא ביי אונז אין די סוגיא נעמט די גמרא אן בצורה פשוטה מאוד ווי די צד פון רבא אז דא א חסרון פון אויר שאין סופה להניח? יא, די פני יהושע פרעגט שוין די שאלה, פני יהושע פרעגט עס אויף רש"י, אנפאנג פון אונזער סוגיא, וואס רש"י האבן געלערנט ולא מינטר מיינט אויר שאין סופה להניח. די ראשונים, די רמב"ן, זיי פרעגן עס בהמשך הסוגיא, ווייל זיי לערנען אנפאנג פון די סוגיא ווי תוס'. יעצט די אמת תוס' פרעגט אויך די שאלה אין דיבור המתחיל דרך עליה. דארט האט די גמרא מחלק צווישן די זורק כלפי מעלה אדער כלפי מטה, אבער זורק כלפי מעלה איז דא א פראבלעם פון אין סופה להניח. פרעגט תוס', לכאורה די פראבלעם פון אין סופה להניח איז א ספק פון רבא, ס'איז א ספק פון רבא, וואס נעמט די גמרא בפשטות אז ס'העלפט נישט? ענטפערט תוס' אין די צווייטע תירוץ אז די ספק פון רבא א מורא'דיגע חידוש, די ספק פון רבא איז נאר ביי א בית מקורה, ביי א בית מקורה, ביי א הויז וואס האט א דאך, וואס דעמאלטס איז עס מער עומד להניח. דעמאלטס איז דא א צד צו זאגן אז וואס? אז קען זיין נישטא קיין פראבלעם מיט אויר שאין סופה להניח. אבער דארטן וואו ס'געפינט זיך אין א אפענע פלאץ איז אוודאי דא א פראבלעם פון אויר שאין סופה להניח. און דאס איז וואס אונזער סוגיא רעדט מען דא. רבא איז זיך מסתפק ביי א פארמאכטע פלאץ וואס איז מער שייכות צו די קרקע אונטן, און אפילו עס איז איינמאל קיינמאל נישט סופה להניח, קען מען אפשר זאגן נישטא קיין חסרון. אבער דא ביי אונז איז דא א חסרון פון אויר שאין סופה להניח אליבא דכולי עלמא, ס'איז נישט אין די ספק פון רבא, ווייל דא רעדט מען א אפענע פלאץ. ווייל לויט דעם, לויט תוס' קומט אויס אז זייער געשמאק. מ'קען עס פארשטיין, ווייל ווען א זאך געפינט זיך אין די לופט, אפילו ס'גייט קיינמאל נישט לענדן דא, אבער ס'איז א פארמאכטע פלאץ, די פארמאכטע פלאץ מאכט אז עניטינג די לופט אינעווענדיג איז אזוי ווי א פארט פון די קרקע, אפילו אן דעם וואס ס'איז סופה להניח. אזוי קען מען קלערן, דאס האט רבא געקלערט. אבער אין א אפענע פלאץ, אבער אין א אפענע פלאץ, אין א אפענע פלאץ האט נישט קיין שייכות, לבוד איז א דין וואס אבער ווען ס'האט א דאך גייט עס זיכער אנקומען תוך ג' טפחים אזוי ווי א בהמה. ניין, ס'וועט נישט אנקומען, ס'איז נישט נארישקייט, א מענטש קען שטיין דא, איך שטיי דא, יא, שטיי דא ביי די טיר, איך שטיי דא, ווארפסט אריין א פעיפער גייט עס אנקומען תוך ג' טפחים אפילו ס'וועט נישט רעסטן. וואס עפעס? ס'איז נישט עפעס. ס'פלאוט. וואו? ס'איז אזוי ווי א בהמה, אפשר א בהמה טויג. כ'רעד דאך יעצט באופן ס'וועט נישט אנקומען, אקעי דארפסטו מסביר זיין, רבא רעדט פון א ארנקי, ער רעדט נישט פון א, ער רעדט נישט פון א גט, ער רעדט פון א ארנקי, א בערזל. א בערזל גייט זיכער אנקומען תוך ג' טפחים פון די ערד, ער וועט נישט בלייבן שטיין. פארוואס עפעס? ער שטייט דא, ער געט אזא שיס, וואס קענסט נישט אזוי א באל, ער געט א שיס און ער פליט אויס די אנדערע טיר, פליט אויס די אנדערע טיר, פארוואס עפעס? על כל פנים, כ'פארשטיי נישט וואס דו זאגסט, על כל פנים איז למעשה, למעשה ווי האלט איך דא? מיין לויט תוס' איז זייער געשמאק, אבער למעשה די פוסקים, בעיקר די חכמי ספרד, די ראשונים בבא מציעא דף י"ב, בית מדרשו של הרמב"ן, אזוי ווערט אנגענומען הלכה, ברענגען נישט בכלל אז די ספק פון רבא איז דווקא בבית, זיי נעמען אן די ספק איז מסתמא, אייביג, איז נישט קיין חילוק. און לכאורה דעת רוב הראשונים איז די ערשטע תירוץ פון תוס', ווייל תוס' איז נישט מחלק די חילוק, איז די חזרה הקושיא למקומו, אז פארוואס פארוואס ביי אונז איז דא די פראבלעם פון אויר שאין סופו להניח, און דארטן איז משמע די גמרא אז וואס? אז ס'איז א ספק, פארוואס דא נעמט אן די גמרא כסדר די פראבלעם פון אויר שאין סופו להניח. איז די רמב"ן און די רשב"א פרעגן די שאלה בדף ע"ח עמוד ב', סוף פון די עמוד פון די נעכטיגע שיעור, דארט איז געשטאנען אז וואס? אז אויב די הענט פון די פרוי איז געמאכט ווי א קטפרס, ס'הייסט שיף, איז אינה מגורשת. סאו וואס די חסרון דארטן? זי האט זי האט גענייגט איר הענט שיף, און ווען זי לייגט זיך אן די גט, גייט עס גלייך נתגלגל ווערן למטה. זאגט די גמרא איז דא א פראבלעם, דעם העלפט עס נישט. לכאורה די פראבלעם איז אז וואס? ווייל ס'איז אין סופה להניח, ס'גייט נתגלגל ווערן כלפי מטה. איז לכאורה די שאלה איז בעצם די ספק פון רבא. איז דאך בידו צו צו. און דא איז דאך אסאך שווערער די קשיא. ווייל אונז האבן דערמאנט אז די גאנצע פראבלעם פון אין סופה להניח איז נאר אין די אויר, אבער מתגלגל אין די קרקע, אזוי ווי מ'זעט אין די גמרא ביי אונז אז בתוך ג' נישטא קיין חסרון פון אין סופה להניח, און דארט איז דאך איז בידו, איז דאך אזוי מתגלגל בקרקע, אז וואס איז בכלל די פראבלעם? און דער רשב"א פרעגט נאכאמאל די שאלה אין סוף דף ע"ט עמוד א', רב חסדא זאגט נעץ קרקע, נעץ קרקע און ער לייגט ארויף א בעסקעט, העלפט עס לגבי שבת? לגבי קנין נישט. איז רש"י מסביר פארוואס די חסרון? זאגט רש"י פארוואס? ווייל ס'איז אויר שאין סופה להניח. יעצט כ'פארשטיי נישט. די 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 און רש"י מסביר די חסרון איז אין סופה להניח. יעצט למעשה. פרעגן די ראשונים אז איז רשב"א פרעגט נאכמער איבער די קשיא, כ'פארשטיי נישט פארוואס דא איז די גמרא א ספק און דארטן דא נעמט מען אן בוודאי אז ס'איז א פראבלעם און דארט איז רבא מסתפק, דאס איז די שאלה. איז דא אין די ראשונים כמה וכמה תירוצים. די רמב"ן ענטפערט אז די נידון פון רבא באויר איז די פשט איז ווייל באויר איז א ספק אויב ס'גייט זיין מונח למטה צו נישט מונח. די גמרא ביי רבא האט א ספק צו וואס ס'איז אויר סופו להניח צו נישט. ער ווארפט א ארנקי, א בערזל בכח. ס'איז זייער מעגליך אז ס'גייט טאקע קענען עימען, ס'גייט טאקע קענען פאלן זיין סופו להניח. יא. אבער ס'איז נישט זיכער, ס'איז נישט זיכער סופו להניח. ס'קען זיין יא קען זיין נישט. און די זעלבע זאך זאגט ער אז די סוגיא ביי אונז, מה שאין כן די סוגיא ביי אונז וואס כאפט אן מיט א בצורה הפשוט אז דא א פראבלעם פון אויר שאין סופו להניח, רעדט מען אזעלכע פלעצער וואס וואס איז בכלל נישט וואס איז אין אנדערע ווערטער אזוי, ס'איז וודאי ס'וועט נישט זיין יניח, וודאי נישט זיין יניח, יא, פונקט ווי ביי דליקה, ביי די פייער, ביי די דליקה, איז דאך וודאי ס'איז נישט זיין יניח. ווייל ס'גייט עס אויפברענען, ביי קטפרס איז עס וודאי ס'גייט ווערן מתגלגל, אין אזעלכע פעלער נעמט אן די גמרא בפשטות וואס איז וודאי ס'איז נישט מניח, דעמאלטס נעמט אן די גמרא אז א פראבלעם, און די גמרא האט בכלל נישט קיין שאלה, ביי די גמרא אין בבא מציעא איז א ספק, דאס איז די מהלך פון די רמב"ן, קיצור ס'דא א חילוק פון וודאי און ספק, די רמב"ן זאגט עס אויך אין בבא מציעא אויך. תוס' שאנץ און תוס' רא"ש אין בבא מציעא ענטפערן אנדערע תירוץ, זיי רעדן לגבי די שאלה פארוואס ביי קדמא דליקה זאגט מען אז ס'איז אויר שאין סופו להניח, איז דא משמע גמרא ס'העלפט בוודאי נישט, דארט די גמרא האט א ספק, זאגן זיי ס'איז אנדערש, ווייל ביי קדמא דליקה איז עס כמונח באש, כמונח באש, כמונח באש, ווי ס'ליגט אין די פייער, שאלה וואס מיינט כמונח באש, איז סטייפלער מסביר אזוי, אז זיי זענען מסביר אזוי, אויר איז קונה לערנט די ראשונים נישט ווייל אויר אליינס איז קונה, אויר איז קונה ווייל ס'ווערט גערעכנט לויט די ראשונים ווי ס'איז מונח אין די קרקע. ממילא לערנען זיי, אויב די אין סופו להניח איז נישט וועגן די חפץ דארף אוועקפליען, נאר וועגן די קרקע אליינס איז נישט געמאכט צו האלטן זאכן, ווייל די קרקע איז א קרקע מיט א פייער, קען עס נישט ווערן גערעכנט ווי די קרקע פון די חצר. גאנצע זאך פון קנין אויר איז קונה וואס ווערט א טפל צו די קרקע שלמטה. יעצט אויב ס'איז אזא מין קרקע וואס קען האלטן חפצים, אבער א קרקע וואס קען נישט האלטן קיין חפצים, איז עס נישט מתאים בכלל צו זיין א חצר, ממילא אפילו די אויר שלמעלה קען נישט זיין בעסער ווי די קרקע שלמטה. פארשטייסט? דאס איז א נייע מהלך, א נייע פשט, לויט דעם פארוואס איז בכלל נישט שווער די קשיא פון די גמרא אין בבא מציעא. דער יחזקאל לערנט שמחה פייער, דאס מיינט די רמב"ן אויך, ווייל ער קען נישט ליידן אז די רמב"ן מיינט א חילוק פון ודאי און ספק, זאגט אוודאי מיינט דאס די רמב"ן צו זאגן אז אוודאי מיינט דאס די רמב"ן צו זאגן אז דארטן ווי די חסרון איז אין די קרקע אליינס דעמאלס איז עס פראבלעמאטיש, מה שאין כן ווי די חסרון איז נאר אין די חפץ דעמאלס איז נישט אזא שטארקע אין סופו להניח. על כל פנים קומט אויס, חוץ פון די תירוץ אין תוס' וואס תוס' זאגט דא א חילוק פון בית מקורה צו א בית פתוח, א אפענע הויז, האב איך נאך צוויי תירוצים. נאך צוויי תירוצים. דאס הייסט, דער רבא איז זיך מסתפק אין ווען איז קלאר אז אויר אין סופו להניח העלפט נישט. איין חילוק איז בין ודאי בין ספק, און א אנדערע חילוק איז אויר שאין סופו להניח די פראבלעם איז נאר אין די אויר אדער די פראבלעם איז אין די קרקע, און דאס איז תלוי מיט די חקירה צו די אויר אליינס איז קונה אדער ווייל ס'איז משויך לקרקע. איז מיט דעם האט מען למעשה פארענטפערט די רוב פון די פיר פעלער וואס ווערט דא דערמאנט פון אויר שאין סופו להניח. אבער רש"י בלייבט פראבלעמאטיש. פארוואס? ווייל רש"י האט דאך מסביר געווען די חסרון פון לא מינטר איז אז די לופט, די רוח, וועט עס אוועקבלאזן. דא פרעגט די פני יהושע, עס איז ממש די ספק פון רבא. דא האב איך נישט אלע תירוצים פון די ראשונים. אוודאי נישט די חילוק אז ווען ס'איז א בעיה אין די קרקע אדער אינדרויסנדיגע בעיה, דאס איז דאך אויך א אינדרויסנדיגע בעיה. און אפילו די קשיא אז די, און די זעלבע זאך אפילו די חילוק פון די רמב"ן פון ודאי און ספק, ס'איז שווער צו זאגן אז ס'איז א ודאי יעדעס מאל מ'ווארפט אריין א גט וועט די וועט די אפילו ס'איז אז די גט איז א דבר קל וועט די ווינט זיכער אוועקבלאזן, ס'איז נישט זיכער, ס'איז א דבר רחוק, ס'איז זייער אסאך מאל די פעיפער וועט יא אריינפאלן אין די חצר, ווי רבי יואל שרייט א גאנצן צייט, און ממילא לויט רש"י איז דאך שווער, איז אפשר וועט רש"י טאקע ענטפערן ווי די תירוץ אין תוס' אז וואס? אז רבא האט זיך מסתפק געווען ביי בית מקורה, און די גמרא וואס נעמט דא א דבר פשוט אז וואס? אז דא א פראבלעם, רעדט מען ביי בית מגולה. מ'קען פושט זיין רבא'ס שאלה. ניין, ס'איז נישט משמע אזוי, דאס איז די שאלה, דאס איז די קוועשאן. יא, ס'איז נישט משמע אזוי. איז די תורת גיטין זאגט דא א מהלך נפלא, וואס מיט דעם קאנעקט ער דאס וואס מיר האבן פריער געשמועסט. אונז האבן פריער געשמועסט די מהלך אין תוס' אז דא רעדט מען פון א דריטע מינע פראבלעם, איז די תורת, און זאגט די תורת גיטין זאגט עס בעצם אין רש"י, דא זאגט ער עס, ער זאגט אזוי, רש"י זאגט דא אז די חסרון איז אויר שאין סופו להניח זאגט ער, רש"י מיינט נישט די געהעריגע אויר שאין סופו להניח, רש"י מיינט א נייע אויר שאין סופו להניח. פונקט האבן מסביר געווען פריער אז וואס? פונקט האבן מסביר געווען פריער אז וואס? פונקט האבן מסביר געווען פריער אז ווען אויר ווערט נישט משתמר פאסט עס נישט צו זיין קיין חצר, אז די אויר אליינס איז מופקע פון זיין א חצר. די שורש הדברים האבן דאך געשמועסט פון תורת גיטין, זאגט די תורת גיטין אז וואס? אז ווען רש"י זאגט אויר שאין סופו להניח איז נישט די איבעיא פון רבא. רבא רעדט פון אויר אין די חצר. אונז רעדן מיר יעצט פון אויר העכער די חצר, אויר חוץ למחיצות. אויר אין די מחיצות איז בעצם אויר פון די חצר ווייל ס'איז אין די מחיצות. אבער אויר העכער די מחיצות האב איך א פראבלעם, איך דארף קודם זאגן ס'הייסט בכלל א חצר, וויאזוי הייסט עס בכלל א חצר? כדי צו באקומען א אייגענע שם חצר דארף עס קודם טוהן די זעלבע מעשה וואס די חצר טוט. ממילא נאר א אויר שסופו להניח פאסט צו זיין א חצר. העט די זעלבע נוסח וואס די קרית יעקב זאגט אז די אינו משתמר באקומט א פנים חדשות לויט תוספות, ס'איז נישט די געהעריגע אינו משתמר, ס'איז נישט די געהעריגע אינו משתמר, ס'איז די אויר שאינו בתוך מחיצות וואס אויב ס'איז נישט משתמר איז מופקע פון זיין א חצר, די זעלבע זאך איז דא שני פנים און אין סופן להניח. ס'דא אויר אין די מחיצות וואס דאס קומט אויף א שאלה צו ס'איז דא א תנאי אין די חצר, אדער אפילו ס'געפינט זיך אין די חצר דארף עס זיין מניח בתוכה. אבער ווען די אויר פון העכער די מחיצה איז נישט קיין ספק אז דא מוז מען זיין אז דארף זיין סופו להניח, ווייל אויב נישט מיט וואס הייסט עס חצר? דאס זאגט די גמרא. ממילא דאס זאגט די גמרא, ממילא דאס איז א פערדע תירוץ אויף די שאלה, ממילא לויט דעם קומט אויס אזוי, בעצם למסקנא קומט אויס אז ס'נישט דא עכט קיין גרויסע מחלוקת צווישן רש"י און תוס', לויט ביידע איז נישט די געהעריגע פראבלעמען פון אין סופו להניח אינו משתמר, לויט ביידע די פראבלעם איז די שורש פון די סוגיא, די אויר החצר וואס איז קונה, און די כדי די אויר החצר זאל קונה זיין מצד עצמו דארף עס טון מעשה חצר, ממילא דא איז דא א נייע פראבלעם לויט רש"י פון אין סופו להניח וואס דאס איז רבא בכלל נישט מסתפק, לויט תוס' איז דא א פראבלעם פון אינה משתמרת וואס העלפט נישט די אלגעמיינע סעלושענס פון משתמרת, ווייל דא די סוגיא איז א סוגיא פון מאכן אז די אויר החצר זאל קונה זיין. פיין.